arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir MSF videosu çekiyorum. Patatesi dondurmam kanadını sildim. Fakat şöyle bir şey var ki silmiş olmama rağmen, yani oturumumu kapatmış olmama rağmen hala adımı yazınca çıkıyor. Garip bir şey oldu. O kanalımı neden kapattığımı söyleyeyim. 30 aboneli bir kanaldı zaten. Belki yükselmiştir vesaire, şu an bilmiyorum son durumları. Ama kapamıştım. Neden kapattım? Çünkü çoğu videom telif yedi ve o telif yiyen videolarımda acayip derecede emeğim vardı. MSF dizilerim falan full telif yedi. Acayip derecede MSF videosu gelecek. Yani abone olup like atarsanız sevinirim. Bunu videonun başında diyorum. O zaman videoya geçelim ve ben de hesabıma gireyim. Sohbeti kapatsam mı? Uy canina. Kız çok minik ya. Bu arada bu kız bana küfür etti. Bu şekilde göstereyim. Gümüş paket çekilişi yapıyorum. Katılmak ister misin dedim ve ben bunu gayet dürüst bir şekilde söyledim. Hey yazdım, you dedi. You dedi ve görmüş olduğunuz küfür etti. Videoda ifşalayacağım seni küfür etti diye. Yayın hesabına giremezsen şaşırma tatlım, ban yemiş olabilirsin yazdım. Böyle açık tehditler yapıyorum ama bu da hak etti yani. Özlerim kardeşim adına yemin ederim, ben yazmadım. Ya ne kadar az yani. Ay Allah'ım konuşamam. Bir dakika, kafamı toparlıyorum. Ne kadar uzun sürede gidiyor. İnanamıyorum. Oldu lan. Tamam. Küfür neymiş öğreneceksin yazdım. Kız çevirmiş galiba. Şimdi. Ay kimleri veriyorum o zaman. Bugün tarihe yazılsın, simsine gönder. Ne diyorsun? Ay ölüyorum şu an gülmekten, bir dakika. Ay. Allah'ım ya, ne kadar alem insanlar var. Videodaydım ve durumun gözüktü ve videoda ne lan? Videoda gülmekten ölüyorum. Selamünaleyküm bebekler. Çok kız sevin. Benim de tamam. Laf sokmaktan olmaz diyelim. Bu arada bu laf sokmak değildi. Ya yerim. Hani tamam. Hep git bebeğim. Doktor bağlayın dedi. Isırıyordu. O neydi kız? O neydi kız? Videonun amacı çok farklı olmaya başladı. Buna bir son verelim. Oh my gosh. Kamera açık. Kamera açık. Anam. Anam yani kamera. Benimki diye paketi de alıyorum ama yayına kalın. Mikrosa kapan çıkar yükleyemedik kaysa. Kanka. Bana da alır mısın? Ben de yarın alıyorum zaten. Sana da alırım. Ulan ne kadar geç gidiyor mesajlarımız. Ne yapıyorsun? Rım. Arabaya bin. Tamam, sustum. Şimdi buradan ne yapalım biliyor musunuz? Birini trolleyelim. Kimi trolleyelim? Ben troll videosu çekmeyeyim artık lan. Valla ben de sıkıldım. Level kasma videosu göndereceğim. Maalesef. Tamam ya.
Sıkıntı yok. Zaten ben de yiyorum. Minnalimle. Allah. Böyle yedireyim. Alırım kendimi. Sıkıntı yok. İnsanlarımız. Küfür etti. Anam. Bu bir cinayet. Tamam suçum. Tep veren diyeceğine. Kıyası ulan bela. Nenin kardeş. Millet bu son günlerde fazla, hatta ekstra XX max kiş. Bir yaşım söylemeyeceğim, ben de hiç beklemem. Sizce konuşmamdan vesaire kaç yaş olduğumu anımsatıyorum. Yazayım oraya. 30'lu bir şey yazıyorum, düşünmeyin herhalde. Bir şey ne lan? Bir ve bir şey. O kadar. Yetenek. Yok ne olmuşum vay anasını. Yok neyin üstü. 30 kanalı kapadım. Bu videom telif yedi diye yeni kanal açtım. Onun ikinci videosu da. Başım beyazladı ya hadi. Ama ulan tiplere bak lan. Tiplere bak. En güzeli benim tipim anasını satayım. Neydi lan benim kanalım? What? Şimdi hocam sen What'ı bekle lan. Sağ ol. Kıza ne lakabı takayım acaba? Sağ ol. Gülüm. Kendi adım var çünkü içinde. Ulan videoya bak lan. Ulan videoya bak sinir krizi geçireceğim. Ulan ben sizinle sohbet mi edeceğim ne yapayım lan? Hı? Ulan susun lan. Lan susun lan. Halıya oturuyor. Şu an arka plandaki. Eğer taşa oturursam istek olurum. Çünkü bekleyin bakın ne yapacağım. Tamam devam ediyorum. Ay. Evet. Beyza'nın yanında kulağını kaşıması ne kadar hoş. Ses de vermiyor ama. Küfür etti. Anlaksız bir video. O zaman videoyu nasıl bitirebiliyor musunuz arkadaşlar? Gidip top isteyen mesaj attın. Beleşe ürüneceğim. Yok. Ulan Türkçeyi unutmuşum lan. Türkçeyi unutmuşum anasını satayım. Bu ne lan? Kalp krizi geçiriyor İmleç. İmlecin kalp krizi. Ulan bu ne? Ulan kalp krizi geçiriyor bu. Oğlum ne oluyor lan? Kalp krizi geçiren İmleç'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bana ver. Hemen. Hadi. Veriyorum ve videoyu kapıyorum arkadaşlar. Çok zenginim. Drip toplarım asla çakma değildir. Hatta böyle nasıl bilmiyorum kanatlı drip topları çok sevmem kanatlı. Yani bilmiyorum drip top mu ama bazen sinek olduğundan falan da şüphelenebiliyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bacaklarımı falan yiyor benim. Genellikle şuraya saçlı koyalım.
Ya